Abuela. Abuela. Abuela de amor, abuela blanca, abuela sabia. He venido de un largo viaje y he traído a Gema, que ha perdido la voz y necesita de nuestra medicina. Pedile permiso al bosque y tráeme la leña, que vamos a avivar este fuego. Tráeme mi olla. ¿Por qué esta niña? Un baño de agua dulce le vamos a dar. Tráeme manzanilla, hierbabuena, menta, salvia, tráeme ruda. Pericón. Un poco de mejorana para aliviar este corazón. Vení para acá. Siéntate. Juntas vamos a sanar. Ya verás cómo tu voz florecerá. Que te acompañe mi voz, la voz de mi madre, la voz de mis hermanas, la voz de mis tías, la voz de mis abuelas, la voz de mis tatarabuelas. La voz de mis ancestras, la voz de tus ancestras, nuestras voces te acompañarán y en tu memoria resonarán. Vení, acércate al fuego. Esto es bueno para tus huesos. Esto es bueno para tu piel. Esto es bueno para tu corazón. Despierta tu voz, sentirás como alivia tu cabeza. Cuéntame, ¿qué es lo que te aqueja? Ya verás que dejará de ser una queja. ¿Acaso fueron tres piedras bajo una teja? ¿O tropezaste en el camino y encontraste un mal destino? Fuiste presa de una sorpresa que silenció tu fortaleza. ¿O fue un acoso de un ser irrespetuoso? ¿Será que te dejaron, te abandonaron? ¿Tocaron tu cuerpo que marchitó tu pecho, dejándote como una flor pálida en el desierto? ¡Ay, Patoja! Ábrete, corazón. Ábrete, sentimiento.
Ábrete pensamiento, ábrete corazón, ábrete memoria antigua y recuerda cómo la vida florece, cómo el espíritu cura, cómo el amor sana. Y la vida perdura. ¡Levántate! ¡Levanta tu espíritu, Gema! ¡Levanta tu cuerpo al ritmo del corazón! ¡Y baila conmigo la danza a esa nación! Conecta tus pies a la tierra y sigue los míos. Respira profundo. ¡Respira la vida! Tú eres fuerza todopoderosa. Eres magia poderosa, toda sanadora. Ven a cantar, el silencio ya no está. Ven a cantar, el silencio ya no está. Renazco de nuevo, mi cuerpo lo siente, resuena dentro mi voz está aquí. Gracias vida, gracias tierra, yo sé que mi voz resuena dentro de mi corazón. El silencio ya no está, me han sanado mis ancestras. He encontrado mi verdad. Gracias, tres veces gracias, ancestras. Hoy, de nuevo, trenzo mi historia y abro mi corazón fértil, limpio, y resurjo como la aurora y digo, basta, basta todo lo que me anuda. Basta todo lo que me ata, me desato como un acto de fe, con mi corazón consciente, con mi cerebro reptil como la serpiente, y me quito esta piel, y danzo, y pego gritos que truenan, que le sacan chispa a la rudeza del silencio. Y danzo, y pego gritos que truenan, que le sacan chispa a la rudeza del silencio y la indiferencia. Abro mis alas, alas de libertad. Me quito esta piel e invento otra historia. Y me pronuncio con este cuerpo, me pronuncio con este ser. Me pronuncio con toda la fuerza de esta violencia que quiere vencer. Me pronuncio y digo no. Me pronuncio y digo basta. Me pronuncio haciendo eco. Yo soy el eco de revolución. Yo soy mujer vida. Yo soy mujer magia. Yo soy mujer fuerza. La fuerza del corazón, la fuerza del corazón, la fuerza del corazón. Eso, Patoja. Seguí tu camino. Escucha tu corazón. Él te va a guiar. Que no se te olvide que puedes sanar, cantar, fluir. Que no se te olvide que puedes elegir, que tienes alas para volar. Tú eres la dueña de todo tu ser.
Es tiempo de renacer. Cambiar la piel como la serpiente. ¡Qué bien sabia que sí es! Y recuerda que nuestras voces te acompañarán y en tu memoria siempre estarán. Que se levanten todas las mujeres. Que se levante la mujer grito. La mujer que no calla, la mujer montaña, la mujer jaguar. La mujer despierta, la mujer curandera. La mujer sabia. Se levanten todas las mujeres y que resuenen con sus voces, que no callen más.